Пӗр кунлӑха вӗсем шурӑ халачӗсене хывса хитре кӗпесем тӑхӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекен династисене чысларӗҫ. Республикӑри 20 ҫемьене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ наградӑсем пачӗ. Шурӑ халатлисем паянхи уявра кӑна мар, кашни кун, кашни самантра тав сӑмахне тивӗҫ. Ырӑ ята ӗҫре ҫеҫ тивӗҫме пулать, терӗ Михаил Игнатьев тухтӑр ҫулне суйласа илнисене тав тунӑ май. Уявра сывлӑх сыхлавне тӗрлӗ майпа пулӑшса пыракансене те чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш Елена Гальперина массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче медицина темине ҫутатнӑшӑн шурӑ халат илме тивӗҫ пулчӗ. Пухӑннисем юлашки ҫулсенче медицина тытӑмне самай ҫӗнетме май килнине палӑртрӗҫ. Республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тунӑ. Халӗ тата алла яхӑн уҫма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех сыватмӑшсене ҫӗнӗ оборудованипе те тивӗҫтереҫҫӗ. Ытти ҫӗршывсенчен паллӑ тухтӑрсем килсе мастер-классем ирттереҫҫӗ.